Dari siang sore sampai mangano, apo, sore, ka pagi ka Padang Lauik, manggaleh. Kita siang hari di sana, Padang Lauik. Itu, Padang Lauik di sana. Ingin sama Abang Joni, Nagari Konten Padang Lauik, kito, anu, kito pek Padang Lauik sama Nagari Padang Lauik, Pangkujo Padang Lauik kito, sana, kito kek mano manggaleh bali cindui sana. Ingin bali cindui sana udah iko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ko sana manggaleh anu masa. Manggaleh anu, sup buah. Ado sanak ingin boli alomak sanak Nagari Pangkiko Padang Lauik. Sama jo Bang Joni nan ganteng. Ako nan sanak sup buah. Iko teler sanak. Nan sanak ka maingin. Aduh, aduh, tu menegak. Menegak. Macam mano sanak? Aduh itu, aduh esnyo. Nagari Pangkiko Padang Lauik. Iko orangnyo, iyo namo Anggun. Anggun ko manggaleh. Kek Nagari Pangkiko Padang Lauik nan sanak. Sama Abang Joni. Onde. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah.